Ah, y ahora os explica Gabriel mientras. Exacto. Exacto, como Gabriel tiene traqueostomía, lo hacemos a la cánula directo. Entonces, contamos hasta 3 para cambiar el... Para cambiar. Muy bien. Quitamos y ponemos. Y contamos. 1. No sé si podéis oír el ruido de que estamos viendo moco. 2. La voy a coger para ir llevarme algo. Pero eso no. Y ahora vamos a quitar el moco de la cánula. 1, 2 y 3. Y 3. Listo. ¿Qué tal ha ido, Alba? Eso es todo. Hasta luego. Dale, al cuadrado.